bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymanê nê bernameyî mi Mehmet Ölmez û Rohat Aktulum ê. Ma no bername de xebatanê Buroyê Vateyê Diyarbekir ser o vinderê. Peynîyê aşmê Temmuz de Buroyê Vate semedê qican a bi nameyê Atolyeya Ceribnayîş û Kayan yew xebat organîze kerd. Mamosteyê nê, na atolyeyî mamoste Rohat Aktulum bi. O no rid ra ma waşt no bername de bi Rohat Aktulum a zî na atolye ser o vinderê, behsê xebatanê înan bikerê. Şima her di zî xêr amê, sarê çiman ser amê. Mehmet, ti xêr amê. Ti baş î? Spas, canê to sax bo. Ti sinîn ê? Ez zî baş a mamoste, spas kena. Rohat, ti zî xêr amê, çiman ser amê. Sinîn ê? Xêr mîyan de bî mamoste, spas kena. Spas weş. Temaşekerdoyê erciyayê, wextgo ma va Buroyê Vate, heme temaşekerdoyê ma belkî kovara Vate û gruba xebatê ya Vate nas kenî. La ancî zî mi wast ez no derheq de çend qalan vacî. Xebata gruba ya Vateyî 1996 de Swêd de nîyayê re. Kombîyayîşo vêrîn Swêd de virazîya. Kombîyayîşo didin 1997 de reyna Swêd de virazîya. Esas yanî no kombîyayîş de qerarê vilakerdişî, vetişî yew kovar ame girewtiş. O namê kovar zî no kombîyayîş de ame tespît kerden sey Vate. O roj ra heta nika gruba xebatê ya Vateyî xebatê xo ramnena û kovara Vate zî weşananê xo, neşrî xo ramnena. Gruba Vate heta nika 36 kombîyayîşî viraştî. Înan ra zafê, yanî ê vercîye Swêd de, Stockholm de kombîyayîş amenî viraşten. O cuwa pê ra verên 2007 de kombîyayîşê pancêsin Diyarbekir de virazîya. Awa ta pê rey Stockholm de reyna kombîyayîş virazîya, Hewler de kombîyayîş virazîya, Duhok de virazîya. La esas giranê welat de Diyarbekir de virazîyenî kombîyayîş. O kovara Vate zî 76 umar yanî neşir kerdî. Humara 76in nê rojanê peyînan de vecîyayî. Wextgo ma amê Diyarbekir, yanî kombîyayîşan Diyarbekir de dest, yanî organîze bî, ma kombîyayîşî Diyarbekir de viraştî. O wext ma waşt yo biro zî Diyarbekir de bibo. O nizana serrê ê baş nîna mi vîr la ma ofîs de yo biro tepiştibi, yo biroyê Vate ofîs de bi. Rehmetî Mahmud Neşite, mamosta Mahmud Neşite hêna zaf ewnîyenî no biro ra, kar û barê biroyî rê raye ra berdêne. Embazê ma o ercîyaye Mahmud Neşite zî par şi dinyayê xo bedilna, şi rehmet, mîyanê gul û gulîstan de bo, cayê ey cennet bo. Çend embazanê bînan yanî no kar û bar raye ra berdêne, no biro de alîkarî kerdêne, hetkarî kerdêne. Ê embazan zî va, cuwa pê ma name înan vaca, ez mi zaf kerd derg. Mehmet, wazenî qal bidî ti, nika ti îdarekarî an jî xebatkarî an zî hetkarî biroyî, ti çi wext no kar girot milê xo ser? Ti ya ver kam kerdêne? Ma namê înan zî vajî wazenî. Mamoste, Biroyê Vateyê Diyarbekirî o newe, 2000, ez eke şaş nêba, ya 20 ya zî 19 de abî. Ê wextan de embaz Veysel, Uğur, dima mamoste Rohelat zî demêk hetkarîya biroyî kerd. Dima embazê ma Afat, dima Îlyas, embazê bînî, ê ke nameyê înan belkî nêyenê mi vîrî. Û No yew serr o, ez îdare kena büroyê Vateyî. Tena, ma peynîya heftî akenê, peynîya heftî saet 12 û mabênê saet 5î de. Ma uca de, demêk, dersî dayê, demêk, ma grûbê wendişî akerdî. Demêk ma uca de zafane peynîya heftî ma uca de ronişenê, sohbet kenê. Embazê yenê, ronişenê, mamosteyê, qedirgiranî yenê uca, ma pîya, ziwanî ser o bo, babetê bînî bî. Ma wina, heta nika rayîr erd. Belê, spas. Yanî toya ver, tabî, embazanê ku tu nameyê înan da no biro peyên de, yanî, kar kerd, hetkarîye kerd. Cuwa ver, Bilal, Zîlan, Muzaffer Özgür, înan zî Mehmûd Neşte de hetkarîye kerdêne, pîya xebetîyêne, ma na, înan rê zî îta ra, spas bikerê. Eger na embazanê ke, na xebat de hetkarî kerda, ma nameyê înan xo vîra kerdo, wa qusur mewînê, ma hemînan rê spas kenê. No demo peyîn, peynî na aşmê Temmuzî de, şima, bi nameyê, atolyeya, ceribnayîşî û kayan yew atolye, organîze kerd. Û mamosta, Rohat Aktulum zî mamosteyê na atolye bi. Mi gereka vercû şima biden sinasnayîş. Mend, belê, Mehmet Ölmez, muhendîs o. Endamê Grupa Xebatê ya Vateyî yo û sego ey zî va niha îdarekarê buroyê yo. Rohat Aktulum mamosta yo. Ey kitabanê domanan ser o, xebat kerda. Zanîngehê Artuklî de, yo mudet, wendekar bi û no kitabanê zarokan ser, xebat kerd. Û, niha zî mamosteyê na atolye bi. Rohat wazenî, ma to ra dest bi bikerê. Na fikrê na atolye kam ra vêca, sinî vêca? Zaf spas kena mamosta, semedê daşinasnayîşê to. Verê ez wazena prosesê, xebata kitabanê gedeyan ser o qalî bika, dima bîra atolye ser. Wexto mi derheqê kitabanê gedeyan de cîgeyrayîş kerd, mi dî ke, kitabê gedeyî, xeylê hetan ra problemin ê. Ma vajê ke, kitabê ke alfabe musnenê 11, 12 hebî, la hewt alfabeyî cîya cîyayî estê nê kitaban de. Ya zî ma vajê kitabanê sanikan de problemê ziwanî, problemê îfadekerdişî estî. Ya zî tay kitaban de rastnuştiş, gramer ser o problemê estî. Û mi dî ke, xebata ke gedeyan ser o bena, hem wayîrê problemanê pîlan a, hem zî wayîrê kêmasî ya. Û mi wina, waşt ke sey mamostayî, na rewşe, hîna aver şêro. Û dima, belkî ma yewna programê bînî de hem kitaban ser o hem rewşa edebîyatê gedeyan ser o qisey bikî. Na kêmasî, tena kitaban de nê, materyalan de ya zî xebatanê sey atolyeyan de zî xo mojnaynî. Û rojêk, Mehmet telefonê mi kerd, va, yanî ma tim û tim atolye de zî sohbet kerdinî, na mesela ser o. Va ma gedeyan ser o yew xebate bikerî, ma senî yew çî bikerî falan. Dima ma wir de zî fikirîyay û ma çend saetan dima reyna yewbînî de qisey kerd. Mi va gedeyî wendişî zazakî de kêmî yî, atolyeya wendişî nêbena. Nuştişî zazakî de zî kêmî yî. Atolyeya nuştişî zî nêbena. Gere merdim verî biney perwerde bido. Û çi heyf ke deyranê gedeyan zî, deyranê zazakîyan zî nêzanê. Atolyeya muzîkî zî, wina kêmî manena. Ya zî xo îfadekerdiş de zî, ê gedeyî ke bajaran de pîl benê, hîna wayîrê dezavantajî. wina sey atolyeya ke gedeyî zaf qisey bikerî zî, biney kemî manena. Ma va wa gedeyî hem bixecelîyî, hem tay çîyan tecrube bikerî, hem kay bikerî. La, eynî wextê de qisey zî bikerî, ma vajî ke yewbînan de wina, hetê sosyalî ra, aver zî şêrî. Ma va ma atolyeya ceribnayîş û kayan ser o bixebitî. Wina çend rojan ver, çend rojan, ma na munaqeşe kerd. Û dima ma yo planê hewteyî viraşt. 22yê aşma Temmuze ra heta 28ê aşma Temmuze, her roje hîrê ceribnayîşê kîmyayî û yew kay, yew kayo ke bieşkî qisey bikerî, bieşkî bibî sosyalî. Ma wina yew plan viraşt û dima, ma va semedê gedeyanê ke mabênê 5 û 13 serran de yê, ma semedê nê gedeyan, yew atolye virazenê. O do yew hefte dewam bikero. Û ma wina îlan kerd, afîşê ci vila kerdî. Her roje yew saet gedeyî do bêrê, hem keyfê înan bîro, hem tayê çîyan bimusê, hem bivênê ke nê aktîvîteyî bi zazakî zî, bi ziwanê înan de zî benê. Û tabî roja yewine tena yew, ma vajî yew geda amebî, yew wendekare amebî. Roja diyine bî çar kesî, roja hêrîne bî ma vajî şeş kesî, rojêk bî 12 kesî. Pêro pîya atolye de, 70 gedeyî beşdar bî. Tabî no semedê mi, ya zî semedê ma, ma vajî, hûmarêka baş a. Û pêro pîya 21 ceribnayîşî ma kerdî. Hewt hebî kayî ma kay kerdî. Peynîya atolye de ma sertîfîka da gedan, û ma va ma derheqê atolye de yew rapor zî binusî. Atolye de ma se kerdo, çi kerdo, netîceyê xo çi bî, wa şar bivîno û pê bihesîyo ke, xora ma va ma dewamê nê atolyeyan anê. Wina kenê sey yew rêz atolye, na yew xebata berdewam e. Û atolyeyanê bînan de, hûmara gedeyan hîna zêde biba. Ma vajî ke atolyeya bîyolojî, atolyeya cografyayî, atolyeya hîskerdişê herfan. Çunkî wendiş ra ver gere her gedeyî ê herfan bişinasnê, ê herfan hîs bikerê û herfan ra hes bikerê. Çunkî tay, mesela ez sinifa xo de zî vînena, gedeyî gege nuştiş ra, gege wendiş ra aciz benê. Sebebê ey, wextê xo de mamostayî herfan ser o bi cidîyet nêvindertî û înan rê bîyo sey yew karêko giran. Ma va ma çend babetan ser o, heta hema hema heme babetan ke gedeyan de têkildar o, heme babetan ser o yew atolye akerê. Tay atolyeyî ma vajî 5 rojî, tay 10 rojî, tay belkî bibî hefte de di roj, hîrê aşmî dewam bikerê. Wina ma wazenê dewamê xo zî bêro. Eke ez şîya îzah bikera, baş o. Belê, spas semedê na agahdarîya, no malumato hîraya. Mehmet, şima sinî organîze kerd, şima sinî îlan kerd, şima sinî xo resna qican, yanî, wa temaşekerdoxê ma nayê zî fehm bikerî ki bizanibî ki bo, Rohat vono gede, ez vona qic, belkî ti vajî tut, yanî, nê heme Dêrsimij vanê doman. Tabî nê heme ziwanê ma yî, heme zazakî, heme dewletîya ziwanê ma ya. Rast o mamoste. Yanî seke mamosta Rohelatî va wina, ma pîya wina ser o fikirîyay, ma va ma eşkenê se bikerî. Esas mamoste Rohelat xebitîyeno, cuya xo ya normal de, no hamnan de wina betlaneyê ey bî, va demêko min ê vengî esto, ez biro eşkena her roj akera. Dima esas no fikir ma de virazîya, ma va, eke ma biro akenê, ma uca çîyêk bikerê, yanî her roj, qasê di heftê belkî, her roj, Rohelatî va ez şona biro akena. Wina ma ser o fikirîyay, ma eşkenê se bikerê, çi bikerê. Dima, wina ma çend embazanê bînan rê zî wina şêwirîyay, ma wina va ma Rohelatî eslê xo de va ez eşkena wina bikera. Û ma zî hetê afîşî ma viraştî, ê çîyê ke o hezir kerdî, ma medyaya sosyal de embazanê xo de vila kerdî. Ez bi xo çend kesan gêraya, mi va domananê xo biyarê. Wina ma mîyanê embazanê xo ra vila kerd nê çîyê û netîceyêko baş vecîya. Yanî ez zaf bi xo zaf pê şa bîya ê resimê ke ma dî newe zî tîya ra vîyartî. Xebatêke weş bî, yanî destê û keda mamoste weş bi. Yanî spas esas, yanî min nipawit yanî ke, yanî 17 yanî çî qic biyerî na atölye, yanî biyerî îta. Gelo nê heme qicî, yanî kirdan nê zazayanî, dadî babîyanî zazayanî an tede qicî kurmancan zî bî? Yanî ma yew form viraştbî, semedo ke ma telefonê ma yo pîyanê înan bigêrê, semedo ke ma nameyê gedan bimusî, ma yew formo qijkek viraştbî. La uca de ma na babet ser o yew malumat nêwaştbî, la wina fam bînî ke heme gedeyî ma û pîyê xo reyde ya zî yew şinasî xo reyde amebî û zazakî qisey kerdinî. Ya o ke bi lehçeya kurmancî qisey kerdinî çinê bî. Yanî ma û pîyê xo de ya zî şinasî xo de. Labelê çar gedeyî zazakî nêzanayne, ê tirkî fam kerdinî. Ê zî ma wina hal kerd, mi va ez çiqas ke destê mi ra bîro tirkî nêvana, wa embazê şima şima ra vajê. Û xora ma na tayê çî, yanî basîtan, asanan ser o şî. Mesela ma va îşte şuşeya xo biqesnê, ya zî ma va adirge wekerê, mum biveşnê. Wina tay çî basîtî. Ê ke zazakî nêzanaynê, ê zî wina bala xo da ser û hêdî hêdî fam kerd. Heta ê tay kayan de ma wina tuluat ser o biney şî û gedeyî raşta zî baldar bî û hêdî hêdî fam kerdinî. Gerçî vîdeoyî hîna baş bî, yanî semedo ke rîyê gedan. Belê, çi ez texmîn ken mamosta kot, çira weşan ra problem nîyo. Mehmet, yanî mamostayî va, ez texmîn ken, yanî heme çî ziwanî atölye zazakî bi, yanî kirdkî bi. Ya, ziwanê atölye bi kirdkî bi, bi kirmanckî bi. La seke mamosteyê va, çand domanî wina kirdkîya xo baş nêbî, kirmanckîya xo baş nêbî. Înan zî xora atölyeya wina zaf asan bî, yanî hetê qiseykerdişî ra mesela rengan eşkeynî ezber bikerê, yan zî çîyêk wina verê daynî ezberkerdiş. Dima, yanî qet o nezaneyîşê înan çî nêbî. Nêbî problem seba mamostayî. Belê, nika, embaz, vîra mek qalê xo, wazin temam kir, bacê ma na pers bikir. Yanî ez nuşteyêk vînena vana embaz, na atölye kamcî di bajar de bî? Na atölye ma Diyarbekir de viraşt. Nika na peynîya aşma tebaxe de, mamoste Rohalat, ma reyna fikirîyenê ke reyna virazî. Yanî nê çî ma hîna saloneka hîna hîra, bi xebatêka hîna hîra. Çunkî hetê domanan ra hem hetê tutan ra hem zî hetê may û pîyê gedayan ra zaf o çî, vatişê weşî amey goşê ma. Yanî ê mi bi xo, di warzayê mi beşdar bî. Yanî her roj vanê xalo, atölye reyna key esta, reyna atölye virazê ma reyna şêrê. Yanî zaf weş bîyar. Belê. Mamoste, qusur mewne. Ne, rica kena, yanî telefonê mi, ez vana zaf germin bîyo, coka xo bi xo qefelîya. Ya ez embazan ra esas vana, yanî heta mumkun bo bi çî, bi komputer, yanî hûn ci kurî baştir o, yanî hêna hol o. Telefon ge-ge çî winayên beno. Embazê ma Osman Çınar, ma îta rê silam kenî, silamanê xo şawenî. O Suk ra yo, Sörek ra yo. Herhalde wazen Sörek dir zî wina yo atolye bibo. Xwu persê ey a bî, yanî bajaranê bînan zî mumkin o wina atolye organîze kerdiş, viraştiş? Mamoste, mumkin o la, çi yo? Yanî ez vana heme branşan de mamostay ma estî û zazakî ser o xebitîyenê. Her kes ma vajî ke cayo ke tede ciwîyeno, uca de derheqê branşê xo de, yanî eşkeno atolyeyan akero. Ez wina fikirîyena, çunke yew, ma vajî yew di kesan reyde nêbeno. Yanî, merdim eşkeno yew ca peyda bikero û uca de goreyê branşê xo, goreyê pisporîya xo, yew atolye akero. La eke destê ma ra bîro, ma wazenê heme ca de qedeyê bi ziwanê xo çalakîyanê winasîyan de aktîf bibê. Belê, belkî temaşekerdox zî, yanî meraq kenî, yanî çi heyf ke, hende îmkanî gruba Vate, an jî buroyê Vateyê Diyarbekir çin o ke, yanî şiyero bajaranê bînan de, atolyeyê winasîyan organîze bikero. Yanî o rid ra, seke mamosta Rohat zî va, yanî heta mumkin o mamostayê ke ê bajaran de manenê, ê bajaran de xebitîyenê, ey bi înîsiyatîfê xo, bajaranê xo de çîyanê wînayînan bikerê. Yanî Vate ra, an jî buroyê Vate ra mepawê. Yanî şart û şurtî buroyê Vate îmkan nidanê ku şorî Çewlîg de wina yo atolye virazî, an jî şorî Dêrsim de wina yo atolye virazî. Na zî sey malumat yanî, gerek ma bide, yanî temaşekerdoxan. Belê, bi kilmkî wazenî, yanî tedeyî nê ceribnayîşan ra behs bikerê. Mesela şima sinî ceribnayîş kerî? Tu, şima vanî ceribnayîşî kîmyewî zaroko qico 3 serre kîmya ra çiqas yanî fehm keno, sinî ceribnayîş? Mamoste, xora ma madeyê kîmyasalî nêşuxulnayî. Bi malzemeyanê basîtan, ma vajê ke sabun bo, kolonya bo, ya zî adirge bo, wina tay malzemeyê basîtî. Ma bi ê malzemeyan ceribnayîşê xo viraştî û ê ceribnayîşan de xora ma heme ceribnayîşan de tedbîrê xo zî girot. Ma vajê ma verçimikê xo ra kerdî, ê talûkeyê înan, ma vajê biney ke bi, ma ê ceribnayîşan de tedbîr zî girot. Mesela ê ke tewr zaf hes kerdibî, ma vajî ceribnayîşê ma renganê danskerdoxan. Ma vajî ke yew made kerdibî. Dima ma boyax. Belê. Goşî est ya, ê ke sereyê înan de peme esto. Belê. Ma ê kerd sabun ro, vila bînî. Ma vajî ke ene ceribnayîşî ra zaf hes kerdibî. Ya zî ceribnayîşê volkanî ma vajî. Merdim na tay malzemeyan sey sabun û karbonat û boyax û sur û aw û sirke wexto temîyan keno, uca ra semedo ke boyax û sur zî tede yo. Tabî verê merdim yew ko virazeno, yew koyo volkanîk. Ê malzemeyan tek bi tek keno mîyan û tewr peynê de ma vajî sirke keno mîyan. Uca ra yew, sey yew volkanî, sey yew simîlasyonê volkanî lav ma vajî vejîyeno. Wina ceribnayîş ke tehlukeyê xo zaf çinê bî û gedeyî tira keyf bigîrî. Ya zî ma vajî ke bê ke ma pif bikerî, balone senî va bena. Yew şişa de ma sirke kerd mîyan û karbonat kerd balon mîyan. Û wexto ma balon fekê şişa de monte kerd, o karbonatê balonî wexto sirke reyde têmîyan bi, balon xo ver va bînî, ma vajê. Tayê ceribnayîşî winasî bî û ma tayê kay kay kerdî bi muzîkanê kirdkîyan. Ma vajê semedê ma, semedo ke ma nameyê yewbînan bimusê, ya zî semedo ke ma qabiliyetê xo yê dramayî aver berî, ma tayê kay kay kerdî. Na hîssan ser o, taybetîyanê xo ser o, ya zî semedo ke ma nameyanê xo bimusî. Wina tayê kay ma yê taybetî bî. Her roj ma yew ka kay kerd. Yanî wina ceribnayîşî ma vajî tewr talûke, ê ke ma adir reyde viraştibî, ê bî. Ma vajî ke, merdim yew ca de 12 heb muman wekeno û wexto şekerî pudra pif bikero, adir beno berz. Tabî ê ceribnayîşî de ma verçimikê xo xo ra kerd û wina pif kerd. Hem o şeker nêro çimê ma, hem zî adir nêro ma û ma beynateyê xo û adirî de mesafe zî verdabî. Yanî ez vana ke, goreyo ke mi gedan ra û may pî înan ra reaksîyon girot, keyfê înan zaf amebi. Mesaj şirawitî, ê tay vatî, gedeyê ma ceribnayîşî pêro keye de not kerdî. Ê tay vat, mesela ma wexto mekteba bî ma embazanê xo ra vanê, ma înan de derheqê na atolye de qisey kenê. Yanî hem gedeyî va, hem zî may pî înan keyfweş bî. Belê, spas xwu, Serok Kasimoğlu nuşto. Vano peynîya atolye de pîyerê qijan day û bay xwu ra pers kerdene, ma siba zî yenî an ne. Yanî no zaf çî, yanî zaf kêf ma ard, yanî çîyo zaf baş o. Ez zî mamosta, mi qala to birna, ez hem mamosta Serok rê hem zî heme keyeyê ey rê zaf sipas kena. A, keynaya aye her roj wina bi dîsîplîn ame û dewam kerd. Ez aye ra zî zaf sipas kena. Ma bi no munasebeta, yanî pî Serok, kek Ehmedê Dirêhî zî yad kenî. O zî çend ser cuwa ver şi rehmet. O zî endamê Koma Xebatê ya Vate bi. O yew heskerdoxê kirdkî zazakî bi. O yew welatparêzo zaf erjîye bi. Yanî gul û gulîstan de bi. Belê Mehmet, ti behsê, yanî tayê xebatanê biro kerd, tayê xebatê kî biro de yanî virazîyayî to kerd. Wazenî binêna bi detay yanî behsê înan bikerê. Şima yanî çi xebat kerdî biro de? Tanika. Yanî verê na atolye de ma biro de çend çalakîyê bînî kerdî. Sey, ma gruba wendişî da kerdene. Ma uca de hefte de yew kitab ma wendinî. Yew kitab mesela ma lîsteyek viraştbî. O lîste de mesela, sey nimûne, kitabê mamoste Mahmud Neşteyî Çakêto Sipî. Her kes keye de wendinî o kitab. Dima ameynî, ê çekuyê ke ma 2 saet uca de vindertînî o sinif de. Uca zî reyna ma 10 kesî bî, şaş nêba 12, 13 embazî hefte de yew kitab wendinî. Ameynî uca, ê çekuyê ke mîyan ra fehm nêkerdinî, ma pîya munaqeşe kerdinî, gelo maneyê na çeku çi ya. No ma rê destûr da ke ma seba nê kitabî ma fekê Licê de ê çekuyan zî bimusê. Embazê ke Licêyî mesela ma nêzanaynî, embazê Licêyî ma rê îzah kerdinî ê çekuyan. Wina ma saetêk ê çekuyan tespît kerdinî, ê çekuyê ke embazê fehm nêkerdî maneyê xo. Dersa diyin zî ma kitab ser o qisey kerdinî. Hetê edebîyatî ra no kitab senî ameyo nuştiş, hetê teknîkî ra, hetê rastnuştişî ra, ê çî ma wina ser o munaqeşe kerdinî. Xeylê weş vîyert, o zî seba erdlerzê 6ê Sibat de nêmcet mend çi heyf ke, la ma eşkenê, îmkan esto ke ma a grûbe reyna awan bikerê. Sewbîna ma kurs. Pardon, na grûb çend kes bî? Yanî sevîyê înan sinî bi? Yanî 10 kesî bî, 12, 13 kes bî, sevîyê înan pêro zazakî eşkenî biwanê, yanî wendinî, dûrî nêbî zazakî ra, xebatî mîyan de bî. Yew kes dublajwanê ma bî mesela. Yew kes wendekara ma ya daraxa diyin bî, yew kes embaza ma bî mîyanê xebat de, yew, o tewir embazê ma yê ke mîyanê xebat bî, ê bî. La pêro newe bî, yanî newe dest bi wendişî kerdinî. O zî zaf çîyê weş ma musayî, yanî embazan ra ma zaf embazê neweyî zî uca de şinasnay. Sewbîna verê mesela şima hetê edebîyata, hetê edebîyat ra, mamost, yanî nuştox, krîtîk, rexne zî kerdinî an? Ma kerdinî. Ma kerdinî. Yanî ma o wext fikrîyayne ke çand, ê ke Diyarbekir de ciwîyenê yan zî teber de ciwîyenê ma ê zî dawet bikerê la, erdlerz ra nêmcet mend. Yanî ma verê kitabê mamoste Mehmûd Neştê wendbi, rehmet kerdê ê wext. Çi heyf Belê. Yanî belê no teknîk, wendiş, waştenî ez yanî bimusî, to va her kes kîye de wend, yo hîkaye wendîyeno o ser qisey kerdêne. Lê nê to vanê her kes kîye de kitab wendêne amêne. Yanî o tewir zî ma eşkîyayne bikerê la embazê ke beşdar bî, çî înan, weş bî, yanî wendişê înan o, bê problem wendinê, yanî o tewir. Coka mesela kesê ke newe dest bi wendişî bikerê, yew mamosteyêk înan het de yew bi yew bido wendiş. O tewir zî, o zî yewna, seba yewna daraxo, yanî yewna daraxa wendişî, ma eşkîyayne bikerê. La seba ke, qabilîyetê înanê wendiş bê problem bî, keye de her kes kitaba xo wendê. Xora, pêro kitab xêz kerdinê, yanî o çekuyêk fehm nêkerdê, yan zî goreyê înan hetê standardîzasyonî ra yan zî hetê rastnuştişî ra ek problemin bînê, pêro îşaret kerdinê. Ma uca de, ê zî ser o ma qisey kerdinê, yanî çend ek şaşîyê gramerî yan zî rastnuştişî bînê, ma o çî kerdinê. Verê ay zî ma, kursê kirmanckî zî ma daybî akerdiş. O zimistan bî, ez ek şaş nêba. Ê wextan de zî ma, dersî, sewîyeya, A1 yanî, ek ma vacê, o destpêk bî yanî, hema sewîyeya destpêk ma o dersî de hîrê aşmî ramit. Uca zî 19 kesî ma perwerde kerdê. A1 de, dima ma înan, yewna MED-DER de sewîyeyê diyin de uca de înan dewam kerd, êdî ma va tede dewam nêkerdê embazan reyde. La ê embazî pêro perwerdeyê xo dewam kerdê. Yanî nika hemînan ez şinasnena, sera 80, sera 90yê înan nika, wendoxê, eşkenê binusê zî, yanî bi kirmanckî. Yanî belê no muhîm o tabî. Ê ko yenî uca, yanî dersî, ders kenî û ziwan musenî û cuwa pey, yanî biwanî, wendişê xo dewam bikirî. No yew qezenco muhîm o. Yanî wina eyseno ke, yanî, biro de, konferans, yanî eşkenê bêrê dayîn. Konferans û wendiş, mesela yew nuştox bêro kitabê xo biwano, yanî ehend gird o biro mi. Çi heyf ke ez çend ray ameya Diyarbekir la mi biro nêdî. Nika, tiya de aseno resmê ci ekran de ma vînenê, na sinifa ma ya, sinifa ma, yanî a sinif de mi 20 kesan rê, ders dayo, 20 kesî rehet uca de ca gênê. O, çîyê ma, texteyê ma zî xeylê gird o. Yanî ma fikrîyayê ê wextan de ma sey sînevîzyon zî çîyêk bikerê la îmkanî destûr nêdayê ê wextan de. Belkî ameyox de, ma ê tewir çîyan zî cencay ma, munasîb, musaît o. Yanî to va esas yo fikro, baş o, şima eşkin îta de çend fîlmî kirdkî zazakî estî, fîlmî kilm, fîlmî derg îna çinî la çend fîlmî kilm estî, mesela şima eşkenê fîlman zî îta de yanî nîşan bidî, pîya fîlm, temaşe bikerî. Rast o, rast mamoste. Yanî îmkan estê la, emser, yanî ez bi xo no fikrê mi tabî ama, hîna zaf ma, giranîya xo bide domanan ser, ez vana qey hîna baş beno. Yanî çunkî, ameyoxê ma ê Belê yanî. Mamosta, Rohat, tu binê kilmkî behs kerd ama wazenî binina bi detay yanî behs bikerî çi bername, şima yo, yanî, verba ma de rojanê ke ma ya verê de estî. Şima wazenî se bikerî biro de? Evet. Mamosta verî, ez wazena semedo ke afîş û sertîfîkayan de, keda aye, esta, ez embaza ma Surîya rê zî sipas bika. Ê sertîfîkayê ma amade kerdî û çap kerdî. Û afîşan de zî keda aye esta. Ez wazena nameyê aye zî tîya bivîyaro. Ma xo vîra nêkerî. Belê, belê. Û eke telefonê mi reyna bigîrîyo, ez nika ra uzrê xo wazena. Rica ken. Nika mamoste, wexto ez sinifa xo de yew babet musnena ya zî yew derse, Yanî ez tim û tim fikirîyena, no zazakî de bibînî, senî bînî. Û semedê gedan raşta zî, ne kitabê ma, kitabanê ma reyde perwerde dîyeno. Yanî ez semedê heme kitaban nêvana la, zafî kitaban de, çi heyf ke rewşe wina ya. Û ne zî, xebatê ma, qîm kenî. Û gere seke Mehmetî va ma giranîya xo bidê gedeyan ser o. Verî ma wazenî peynîya aşma tebaxe de ma nika ra îlan bikerî. Mekteban ra yew hefte ra ver atolyeya resimî akerî. O zî do yew hefte bibo. Gedeyî do resman, virazî û resmê xo ser o qisey bikerî. Yanî hêdî hêdî ma ver bi pratîkê qiseykerdişî şinî. Û atolyeya resimî ra dima, yanî wextê ma çiqas ki bi ma, xebitênê û ez zaf wazena atolyeya, alfabeyî bêra ronayîşî, atolyeya hîskerdiş û heskerdişê herfan. Wexto ez, wendiş û nuştiş musnena, ez verî vana, şima gere ê herfe, a herfe ra, heme herfan ra yew bi yew hes bikerê, şima ê herfan hîs bikerê. Nê ke wendişê şima zî, nuştişê şima zî aver nêşino. Ya, ez tim û tim, wina vana. Na babete muhîm a, yanî ê ma vajî yew veng fekê ma ra vejîyeno û teqabulê ê vengê de, her milet goreyê kulturê xo yew sembol virazeno û o, a bena, a, o sembol beno, herfa a vengî, ê vengî. Û gere gedeyî ê sembolî, hîs bikerê. Yanî ê sembolî de, ma vajê, xo bivînî, a herfe a bivînî, ê vengî bivînî û ê sembolan ra hes bikerê. Nê ke înan rê beno yew karo giran û ma vajê, kulturê wendişê înan de nêvirazîyeno, kulturê nuştişê înan de nêvirazîyeno. Wexto pîl bî, kitaban ra hes nêkenê, kitaban ra serdin benê, kitabxaneyê înan, nêbeno. Wina tay problemî vejîyenê. Coka ma na atolyeya alfabe ser o ma ko vinderî, û dima, atolyeya ma wazenê bîyolojî akerî. Tabî bîyolojîyo basît, ma vajê yew çîyo giran nê. Gedeyî nameyê organan bimusî, sîsteman ser o, tayê çîyan bimusî, sîstemê hezimkerdişî, sîstemê helmgirewtişî, ma vajî sîstemê sînîrî, sîstemê îskeletî, nê sîsteman ser o wina tay zanayîşanê ma vajî asanan bimusî. Evet. Dima ma wazenê atolyeya cografya akerî. Atolyeya cografya de zî ma vajî modelê dinya nas bikerî, ma vajî planetan nas bikerî, gêrîyayîşê aşme û gêrîyayîşê, roje wina modelan ser o bivînê. Dima hêdî hêdî ma ko bêrê, atolyeya wendiş û nuştişî ser. Ê do, êdî ê herfan nas bikerî û dima wendiş û nuştiş, ser o ma, bixebitî. Ma wazenê atolyeya, drama akerî. Yanî esasê xo de atolyeyî zaf ê. Yanî atolyeya matematîkî ma wazenê akerî. Goreyê serra gedeyan, yanî matematîko ko basît yanî. Nê çîyê ke ez vana heme semedê wendekaranê dibistane. Ya zî atolyeya trafîkî ma wazenê akerî. Yanî atolyeyî, ez nika vaja, yanî ez eşkena, 50, nayê vajî. Pekî to, pekî sarê şima de, yanî, ser estî, kam ser ra heta kam ser, yanî, Pêro estî. Ma vajî her atolye cîya cîya ya. Tabî her atolye cîya cîya yo. Mesela atolye alfabeyî de ma vajî şeş hewt ma vajî, ya zî şeş û heşt la, atolyeya ma vajî matematîkî de sewbîna, dramayî de sewbîna, wendiş û nuştiş de, ma vajî di grûbî. Ê ke, 6 û 7 sereyî cîya, ê ke 9 û 10 sereyî cîya. Beno ke tay atolyeyan de di grûbî bibî. Înan ma do planê înan virazî, peynîya her atolye de yew rapor binusî, belkî nê raporî sey wina, broşur ya zî sey yew setî ya zî kovaran de wina bi hawayêko perîyodîk bêrê weşanayîşî. Yanî ma wazenê yew karo cidî bikerî û, yew karêko dewamê xo bêro. Heta tay atolyeyan de ma mamostayanê xo ra ma ko ardim biwazî. Mesela atolyeya resimî de embazê ma ke mamostayê resimî, ma înan de pîya bixebitî. Ya zî atolyeya matematîkî de ê mamostayê ma ke dersa matematîkî danê, înan de pîya, ya zî atolyeya wendiş û nuştişî de ê mamostayê ma ke mekteban de dersa zazakî danê, ma înan de pîya bixebitî. Yanî ez nêwazena wina heme çî tena bikera. Ez wazena her mamosta branşê xo de, mesela atolyeya sporî zî beno ke abibo. Atolyeya egzersîzan ma vajê. Yanî gedeyî eşkenê nê heme atolyeya, nê heme babetan ziwanê xo de bikerê. Yanî ma atolyeya xo ya yewine de na ma dî, yanî na rewşe ma dî. Gedeyî hem hes kenî, hem wazenî bikerî, hem keyfê înan yeno. Wina yew planê ma esto ke bê vindertiş, yanî heta ke ma bî teqawit, ma vajî, belkî ê ke ewro yenê atolyeyê ma, belkî ma ameyoxê de derse bidê gedeyanê înan, ya zî ê derse bidê tornanê ma. Yanî ez belkî wina sey mubalexe bêro, ya zî sey yew çîyo utopîk bêro, la ma wazenê gedeyan ser o bê vindertiş bixebitî. Belê, Homa emro derg bido şima. Yew qalê Amerîkayîcan a vanî. Vanî çîgo ti eşkenî heyal bikerî, ti eşkenî biyarî ca. Yanî xwu her çî bi utopya dest pê keno. Utopya çinê bo, yew çî zî nîno meydan. Yanî ganî merdim verî ci, yanî ay heyal bikero ku bieşko ey biyaro ca. Belê, Mehmet, ez zana, çî de Buroyê Vate de kitab zî, yanî estî, yenî rotiş, an zî, yanî benî vila, yenî vilakerdiş. Yanî no derheq de wazenî binê malumat bide ma, yanî tenê kitabê Weşanxaneyê Vate, an zî kitabê bînê zî, an zî bi çi sîstema şima kitaban îta de kenî vila an zî roşenî? Mamoste, rast o, kitab, buroyê ma de ma kitaban zî roşenê, kitab û kovaranê xo zî roşenê. Sewbîna zî kovarê bînê ke çap benê, ê ke anê teslîmê ma kenê. Ma yan zî kitabê bînê ke weşanxaneyê bînî ra vejîyenê, la bes bi kirmanckî bibê. Estê, yanî weşanxaneyê bînan ra zî kitabêk erd teslîm ma kerdî. Ê zî ma înan rê roşenê. Yanî ma wazenê o biro sey yew cimatê kirmancan bo, yanî wina kitab, yanî zafane kitabê nêroşenê, ma hîna zaf uca de embaz yenê, ma sohbet kenê, qisey kenê, layik yenê kitabanê xo zî gênê. Kovar bi taybetî, kovar senîk vejîyena, verê yena biroyê ma. Biroyê ma ra hîna ez bena ê kitab roşanê bînan rê, sey Pirtûka Kurdî, sey Payîz Pirtûk, sey ê bînî çend, ê bînî zî ma ra wazenê, ma ben teslîmê înan zî kenê. Yanî wendoxê ma hem eşkenê înternet ra, kitaproşan ra, sîteya înan ra hem xo rê kitaban bigîrê, hem zî eşkenê bêrê biro ra kitabanê xo peyda bikerê. Belê, yanî ge-ge persenî nas û dostî ma, Vate, yanî kitabê kirdkî, heta kitabê ders, yanî kamca de estî, merdimo ko biwaz beşko înan, yanî bêrno, biwazo bêrno, kamca de vîneno? Tenê Diyarbekir de, bajaranê bînan de zî, yanî sinî îmkan estî? Bajaranê bînan de zaf çin ê eslê xo de. O kitab roşanê bînan de zaf çin ê, la nika sey nimûne Pirtûka Kurdî web sîteyê xo esto înternet de. Yanî kamcîn bajarê Kurdistan û Tirkîye de bibê jî, ti eşkenê uca ra sîpariş bikerê. O kitab hîrê çar rojan de reseno. Yanî heme kitabê ma Pirtûka Kurdî de estê. Uca ra însan eşkeno sîparîş bikero. Belê, yanî ma hema hema amê peynî programê xo, peynî, ez zaf kêfweş bîya ku şima amey no bername de, no derheq de malumat da ma û înşallah Buroyê Vate heta heta bibo. Yanî bi serran o tabî ma her wext yanî fikirîyayê, her wext waştê ke qe nebo Diyarbekir de yew adresê ma bibo. Yanî yew adresa ku merdim eşkeno tede kitabanê yanî kirdkî, zazakî bivîno, merdim eşkeno uca de semedê zazakî ya kirdkî ya yew xebat bikero, bibo. Wina eyseno ke înşallah Buroyê Vate no rolê xo ano ca. Qe nebe, nebo yew adres, yew navnîşan bellî ya, yanî eşkera ya. Rohat, mamosta Rohat, to rê zaf zaf spas kena. To zî ked da, gird daya na atolyeyê û ti wazenî berdewam bikirî. Ez xebatanê şima de, yanî serkewtin wazena. Înşallah şima berdewam bikerê nê xebatanê xo. Belê, wazenî qala xo ya peyîn vajêne, ma êdî êdî qefilnênî. Mamosta, heta ke telefonê mi reyna nêgêrîya. Belê. Belê, ti dest bikirê. Biney teber ra veng yeno, mi heme ca giroto, ez vano coka beno germin. Ez reyna uzrê xo wazena temaşekerdoxan ra zî, şima ra zî. Yanî mamoste, ma ez hem karê xo ra, hem gedeyan ra, hem mekteban ra, heme mekteban ra, yanî ne ke tena dibistanan ra, ez hes kena û ez wazena, yanî mi Mehmet ra va, mektebê qefilnayeyî tatil o, hewîya mi nîna. Ya ez wazena mîyanê gedan de ba. Coka ma wina yew xebat kerd û ma wazenê nê xebatî tim û tim dewam bikerî û gedeyî xo mekteb de hîs nêkerî. Yanî xora mekteb de rincan benî, xebitîyenî. Yanî ê ke Diyarbekir de manenê, wextanê xo yê vengan de wina yew çîyo weş bikerî, da beşdarê yew atolyeya winasî bibê. Yanî ma wazenî zaf bi materyalan bişuxulî. Ma vajî heme atolyeyanê xo de na materyalan ser o bişuxulî ke keyfê gedeyan zî bêro. Yanî ez wazena nê atolyeyî bi beşdarbîyayîşê ko, yanî rekor ez vajî. Yanî nika 70 o, belkî bibo 70. Belkî ca qîm nêkero, ma şêrî yew cayê hîrayê. Ez wazena wa wina bibo. Gedeyî wina wexto yew çî ser o xebitîyay, bifikirî û keşf bikerî. Heta ke gede xo bi xo keşf nêkerd, ê çî nêmuseno. Ezber keno û xo vîra keno. Ma wazenê yew çîyo winasî bibo û ziwanê ê gedeyan de bibo. Beno ke mekteban de, ziwananê xerîban de zî kenê. Mesela, tay mektebê taybetî bi îngilîzkî zî kenê, bi almankî zî, bi fransizkî zî, sewbîna ziwanan de zî. La ma wazenê gedeyî bizanê ke ziwano ke keyeyê înan de qisey beno, wareyanê cîya cîyayan de zî yeno şuxulnayîşî û gedeyî zî ê bivînî. Yanî ez tîya ra hem gedeyan rê, hem may û pîyanê înan rê, tabî ê ke wayîrê may û pî nîyê, şinasîyanê înan rê, yanî ma yew, ma venga înan bidî, ma vajî ke eke xebera şima atolyeyanê ma ra bî, muheqeq beşdar bibê, gedeyan bîyarê ke wextê înan bi ziwanê înan weş vîyaro. Ez wina vana û ez to rê zî, Mehmet rê zî, heme endamanê Vateyî rê zî, heme kedkaranê na atolye rê zî sipas kena. Spas weş, şima ser o ma spas kenî esas. Mehmet Kerem kî. Yanî ez seke ro hele ti zaf çî wa, ez ê wazena verê embaz Surîya rê zaf spas bikera, çunkî na atolye de zaf keda xo estbî. Ma binê xo vîrî kerd behsê ay bikerî. Belê. Û sewbîna, yanî ma keyeyan ra wazenê, keyê gedeyan ra wazenê ke nê çî hem cîrananê xo rê ê kirmancî înan rê vila bikerê, hem zî bê kêmasî, bê kêmanî bi gedeyanê xo beşdar bibê nê çîyan. Yanî nimûneyek bida, mesela, werzayê mi esto, Adar. Par mi ra ray vat bê xalo, embazê, yanî embazê min ê Zazayî qet çinî, pêro Tirkî yanî. Diyarbekir de ciwîyeno. Çi heyf ke kesê ke wina Zazakî qisey keno nêşinasna, gede. Vatêne qey nê ziwan tena, no ziwan tena hetê extîyar û pîlan ra qisey beno. La na atolye ra pey o heskerdişê ey ziwanî yanî eşkera mi hende dî ke hema eyro zî mi waya ey de qisey kerd, vana xalo atolye reyna key abêna, mamoste kura do, ti kura dî? Yanî zaf bi meraq persenê. Ez bawer kena heme gedeyî zî wina bî. Ez reyna mamoste Rohelatî rê zaf zaf spas kena ke seba ke na keyfweşî da werzayanê mi û domananê bînan û to rê zî, heme temaşekerdoxan rê zî zaf spas kena ke ma goşdarî. Belê, ez esas zaf zaf spas kena şima rê, heme embazanî ke, yanî ked da na xebat, ked da na xebat, înan rê spas kena. Raşta, yanî ez zaf keyfweş bîya. Yanî rastî mi hende nipawitêne. Yanî ona 17 qijî, 17 qijî, ona çar rojî, panc rojî, yanî bi îstîkrar bêrî yew, yanî bêrî atolye Zazakî bi îstîkrar, wina yanî çîyan bikerî zaf zaf çîyo muhîm o. Belê temaşekerdoyê erciyayî, ma reyna ame peynî bernameyê xo. Ez her di embazanê ma yê ciwanan rê, xortan rê zaf zaf spas kena. Ma emro derg bido şima, ez şima rê serkewten wazena. Û heme embazanê ke dîsa reyna bi komentaranê xo, bi persanê xo paşt da ma, înan rê zî spas kena, heme temaşekerdon rê spas kena û embazanê teknîk rê, xebatkarên Çarpel Medya rê spas kena. Şandî şima weş bo, bimanên weşîye de heta bernameyo bîn.